Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi sisamanngornermi maajip 28-ani 2015. Assammik arsarluni meeqqat U10-it nunatsinni sinerissap ilaani illoqarfinni ikittuinnarni peqataaffigineqartoq ingerlanneqaqqammerpoq, tassalu Børnecuppimik taaneqarluni Nuummiut, Maniitsormiut Sisimiormiullu peqataaffigisaannik. Taannalu sapaatip akunerata naanerani kingullermi arfininngornermi sapaammilu ingerlanneqaqqammerpoq. Uani takusassiarissavagut sapaammi finalit tigulaariffigineqarnerat aammalu angajoqqaanik sungiusaasunillu oqaloqateqarnerat. Isiginnaarluarisi. Assammik arsarluni meeqqat U10-imik taaneqartartut unammisaqattaarnerat Børnecuppimik taaneqartoq arfininngormat sapaatiummallu Sisimiut timersortarfianni ingerlanneqarpoq. Iligiiaat arfineq-pingasut peqataasoralugit niviarsiaqqat iligiit sisamat, nukappiaqqallu iligiit sisamat. Niviarsiaqqani peqataasut tassaapput SAK Sisimiuniit, Kaassassuk Maniitsumiit, kiisalu Nuuk aamma GSS tamarmik Nuumminngaanniit. Nukappiaqqani peqataapput SAK aamma S-68 tamarmik Sisimiuniit, kiisalu Nuuk aamma GSS tamarmik Nuumminngaanniit. Arfininngormallu ualikkut pingasunngoriilaartoq unammisaqattaarneq ammaanersiorneqarpoq borgmesteri ammaasoralugu. Unammisaqattaarnernut S-68 aaqqissuisuuvoq. Ullut marluk ingerlaneranni unamminerit 17-it ingerlanneqarput. Trenngorniunnerillu sapaatiummat ingerlanneqarmata niviarsiaqqani GSS SAK-lu naapimmata GSS-i qulingiluaraarluni bronzennalluni ajugaavoq, SAK marloraartoq. Nukappiaqqat trenngorniummata aamma GSS SAK-lu unammipput, SAK-lu 17-eraarluni bronzennappoq, GSS-i quleraartoq. Niviarsiaqqat normu etsinngorniunneranni Nuuk aamma Kaassassuk unammipput, Nuullu 17-eraarluni ajugaavoq, Kaassassuk tallimaraartoq. Asiaatsaannguaq pissartanngorpusi, pilluaritsi. Qujan. Qanoq misigisimavit? Nuannaarpoq. Tassa illit pikkorissorujussuutit maluginiarpatsigit, qanga håndbolderneq aallutilerakku? Immaqa første klasse. Massakkut qassinik ukioqarpit? 11. Qanoq Trænertartigaasi Nuummi? Sisamanngornikkut arfininngorneq. Kisianni aamma angajullerni ilaasarpunga. Siunissami håndboldi aallutiinnarnissaa eqqarsaatigaajuk? Soorunami. Tassa U14-ini aamma ilaasartutit nalunngilakkit. Massakkut unamminersi qanoq igaajuk U14-ini ilaasarninni eqqarsaatigalugu? Pikkunaalaarpoq, nalunanngilaaruk. Pilluaqqigit. Qujan. Nukappiaqqat normu etsinngorniummata S-68 aamma Nuuk unammipput, taakkulu aallartinngitsiarneranni suleqatitta Jonna Lyngep unammeqataasut ilaannut angajoqqaat marluk oqaloqatigai. Tamatumali kingorna Aanaakkut aataalu aamma ernuttaminnik isiginnaariartut oqaloqatigalugit. Tassa erniinnaq S-68 pissartanngorniullutik unammisussaapput. Unamminerit pissanganartumik ippassaq ingerlanneqarput ullumikkullu. Ilissi angajoqqaajussusi qanoq misigivisi? Tassa soorunami pissangaqataavugut, pissangavataarpugut. Taamaattuaannarpunga. Uanga aamma pissangavunga aallartimmata. Qanoq tapersersortartigaasi uku meeqqasi unammisaqattaarnerit eqqarsaatigalugu? Unammisaqattaarnerit tamaasa ilaajuaannarpakka, isiginnaariartuaannarpakka. Illit asuutaajartortarpunga. Uanga aamma takkuttarpunga, imanna takkuttuaannarpunga. Tassa meeqqasi siunissami håndboldertarnissaa taanna aalluttuaannarnissaa taanna aamma ilissi sulissutigigit tassa eqqarsaatigaarsi. Suu. Suu. Tassa unammiliipput NÛK-mut ippassaq målimik ataatsimik nikingallutik ajugaanikuupput. Qanoq misigisimavisi, pissangavisi? Suu, pissangavugut, pissangajuaannarpunga. Pissanganarput. Qanoq ingerlassanersoq ullumi. Illersuataassavagut, nilliavataassaagut. Ajugaassagunik qanoq uku iliortariaqartut? Immaqa, suli immaqa sukataarnerup qissinnaallutik qanoq. Sungiusartuartarnissaa pingaaruteqarmat. Una eqqarsaatigalugu, ippassaq unamminerani malunnarami, aallarteqqaarami iluatsitsinnik ajuleqqasut. Taava massakkut aallartilluariaruni ilimanarpoq ajunnginnerussasoq. Qujanaq apersulaarsinnaagassi. Qujan. Illit. Erngutarsi pissartanngorniutilerpoq, Aana aataalu ilissi qanoq misigisimavisi? Pissanganaq, neriuppunga pissartanngussasoq. Pissanganaq, assorsuaq pissanganaq. Nuannerpoq aamma taamatut misigisaqarluni. Unammisaqattaarnerit qanoq malinnaaffigitigaatigiasi? Siulliinortulaarpara sulinikuugama. Nuanneqaaq, suu. Uagattaaq tamangajaasa tamaasami malinnaaffigivakka, siulleq eqqaassanngikkaat tamaasa malinnaaffigivakka. Neriuppunga ajugaassasoq. Tassa ippassaq uku NÛK-miut unamminikuuaat, målimik ataatsimik ajugaanikuupput. Pissanganartumik ingerlaratarsinnaapput, qanoq naatsorsuuteqarpisi arlaannik? Tassa taanna uanga takunngitsoorakku suligama pissangavunga qanoq ingerlassanersut. Suu. Uagattaaq aamma taanna takunngilara inortulaarakku aamma suligama, neriuppunga iluatsitsissasoq massakkut. Erngutarsi illersuataassavarsi? Ilaanassavarsi, nilliavataartarpoq Aana. S-68, assut. Aana nilliavataartarpoq. Ajugaassagunik qanoq ukua iliortariaqartut? Tassa qanga quttasertarnikuupput kisianni Aana quttaserneq nalugami nilliaannartarpoq. Tassa ajugaassagunik ilungersortariaqarput. Illit ajornaqaaq. Ilungersoqatigissavagut avataaninngaanniit. Qujanaq apersulaarassi, isiginnaarluarniarisi. S-68 Nuullu pissartanngorniukkamik pissanganalaavissumik unammipput, immikkoortullu aappaata naajartornerani S-68 målinik arlalialunnguanik siuaqqagaluartoq unamminerup naajartulernerani tamarmik quleraarlutik naligiilerput, unamminerlu pissanganarneruliinnarpoq. Asoorluinnalerneranni S-68-ermiut isertitseriaraluarnini iluatsinngitsooraalu unamminerup asoorluinnalernerani Nuummiut arsartuisa ilaata arsaq ungasianiit iserteriarpaa iluatsillugulumi. Taamaalillunilu Nuuk aqqanileraarluni pissartanngorpoq, S-68 quleraartoq. Unammineq naammassereersoq Jonna Lyngep angajoqqaat marluk oqaloqatigeqqippai. Aap, tassa unammineq aatsaannguaq naavoq, S-68-illu tupannalaartumik ajorsarpoq. Qanoq misigisimavisi? Uanga pikkunaatsuulaarpunga, pikkunaatsumik ajorsarami. Uanga aamma pissangavataaraluarama. Taava ajunngilaq. Qanoq nalilerusuppisigit unammineri? Siullermik unammigamik ajunngeriarlutik aappassaani kukkusaqattaartuulaarpasikkamik taamaalillutik anguteriasaarlutik. Taavalu arsaq tuaviinnaq qanoq piniapallattarlugu målinut tuavik taama. Kisianni mituunngorput, pilluaritsi angajoqqaavisi. Suu, qujan. Illillu qujan. Nuummiut sungiusaasuat Finn Nielsen aamma ajugaanissaminnik naatsorsuuteqarsimagunanngikkaluartoq Jonna Lyngep oqaloqatigaa. Tamatumalu kingorna aamma S-68-ip sungiusaasua Jens Uwe Heilmann oqaloqatigalugu. Finn, tassa aatsaannguaq ajugaavusi tupannalaartorujussuarmik. Træneritut qanoq misigisimavit? Tupannaqaaq suli aamma, uppernarpianngilaq. Anden halvleg målinik pingasuniunerput aamma soraangaalerlu kinguaqqagatta naggataatigut qujanartumik angummatereerluta immaqa 2 sekundiinnanngortoq illuatungaaninngaanniit illuatungaanut iluatsillugu aamma måleratta suli upperiuminaappoq. Unamminerup ingerlanerani qanoq naatsorsuuteqarpit? Ajugaassangatillugillu arlaannik eqqarsartarpit? Suu, tassa ippassaq ukua unammigatsigit, ajorsarfigigatsigit målimik ataatsimik, ippassarli eqqartoratsigu ullumi finalimut angutissagutta ippassaq kukkussutigut ilinniarfigalugit ullumi pitsanngortissinnaagutsigit periarfissaqarluta taamatut ajugaanissatsinnik qujanartumillu iluatsippoq. Tassa meeqqat tamaviaartorujussuusut takusinnaavagut. Meeqqanut aamma qanoq iluaqutaatigissava taamatut unammiartarneq? Tassa siunissaat eqqarsaatigalugu ila akuttusuunik unammisaramik taamatut unamminerit ingammik taamatut naligiiffiusut pissarsinarnerusarami soorlu ajugaarujussuarnerminngaanniit imaluunniit ajorsarujussuarnerminngaanniit taamaammat alliartornerminni aamma iluaqutigisorujussuussavaat, taamatut, qanoq oqassaanga, pressertingaatsiarlutik naligiiffiungaatsiartumik kukkunerit tamarmik pinaveersaarfiusussaassutik. Qujanaq apersulaarsinnaagakkit, pilluarillu. Qujanarsuaq. Jens Uwe, tassa S-68-inik aaqqissueqataallutillu sungiusaasuuvutit, aatsaannguaq pissanganavissumik ajorsartuulaarpusi. Qanoq misigisimavit? Nå, nuanneqaaq, meeraagami tassa qanoq pisoqariaannaagami nalunngilarput taanna sillimaffeererpara uanga. Qanorluunniit arsarneq inerneqariaannaasarami, qanorluunniit naligiitsigaluaraanni, kinguaqqatigigaluaraanni takuarput aamma taamaattoq. Taamatut unammineq naligiiffiullunilu pissanganartumik ingerlasartoq meeqqanut aamma qanoq iluaqutaasarpa? Tassa iluaqutaasarpoq ukiut tulliatut, qanoq misigereersimasoq massakkumut, taanna uteqqiattarami ila. Imaalisimagaluarutta taakku atut, oqaatigiuartarpaat meeqqat sungiusaqaraangamik. Nuannertartorujussuuvoq. Ukiup ingerlanerani sungiusartarnissi qanoq ingerlasarpa? Tassa anginerulaartut ukua U14-illu mesterunngortarnikut taakku ilagalugit sungiusartaratta. Taava aatsaat kingornatigut immaqa pingasoriarluta ataatsimut træneqatigiittarpugut. Aaqqissuussaq ataatsimut isigalugu qanoq aaqqissuunniarnera issimava? Tassa suleqatigilluartorujussuuvugut, suliassat assigiinngitsut agguataarlugit periaratsigit tamaasa angajoqqaallu ilanngullugit periaratsigit isaatitsillutillu tommapuaramiillutik nuannersorujussuuvoq. Tassa maluginiarpara uku nukappiaqqani Nuummiut Sisimiullu kisimik peqataasut. Amerlanerusinnaasimagaluarpat? Tassa taamaappoq aamma qangali nalunaarutiginikuuvoq kikkut peqataarusunnersut, taava massakkumut Nuummiittussatut naatsorsuunnikuugaluaramikku, taava maanga nuunnera aamma immaqa iluaqutaaginnarpoq, uagutsinnut peqataapput imaallaat. Tassa ataatsimut isigalugu unamminerit ajunngilluinnartumik inerneqarput. Suu, ilaana pikkorissoqaqaaq, meeqqat takusinnaavagut ilungersorujussussaqartut, aammalu takusinnaavarput finalertoqarmat qanoq ilungersortigisut. Qujanaq apersuilaarsinnaakkit, pilluarit. Qujan. Ilisimaneqartutut ukiut tamaasa ingerlanneqartartoq maajimi Peqqissuuit Sisimiuni aamma assigiinngitsutigut malunnartinneqarpoq imaluunniit ingerlanneqarpoq. Meeraaqqeravik Nuka aamma utoqqaat timersoqatigiiffiat Eqartoq suleqatigiillutik meeqqanik pisuttuaqateqartitsisarnerit ingerlattalersimavaat aammalu utoqqaat meeqqallu kammagiilersimallutik. Tamanna pillugu utoqqaat timersoqatigiiffianninngaanniit siulittaasoq allatsilu oqaloqatigaagut aammalu meeraaqqeravimmi pisortaq tassanilu sulisoq oqaloqatigalutigit. Siullermik siulittaasup, tassa utoqqaat timersoqatigiiffiata siulittaasua imatut aallarniuteqarpoq. Uagut isumassarsiat taanna Eqartuminngaanniit aallartipparput. Maajimi Peqqissuuit aaqqissuussiussat ataatsimiigiaqqusimmata ataatsimiigiaratta taanna programmimut imaluunniit pilersaarutiginut ilanngutsissimavarput. Tappikkua meeraaqqeravimmi Nukami meeqqat sulisullu kammattaarinikuugatsigit taakkua pisuttuaqatigiinnissaat ilanngutsinnikuuarput. Taavalu soorunami apereriarlugit tappikkut piumammata taamatut naammassineqarpoq taamaalilluni. Tassa maajimi marloriarpagut. Nuannersorujussuuvoq periarfissatsialatut taanna atoratsigu. Ulluinnarni mikisuaraangamik pisuttuaqatigisinnaanera ajoratsigit taamanna ataatsikkut. Taava ilaqarluta tamaasa pisuttuaqatigalugu iluatsipparput. Nuannarisarparput. Nuannersorujussuarmik misigisaqarfigaarput, tassa aappassaaneerpugut. Siullermik maaji 8-ni pisoqatigivagut meerarpassuarujorujussuit. Meeqqerivinninngaanniit allaninngaanniit aamma takkussuunnikuugamik taamani. Meeqqat ila utoqqartaqarneq ajoramik meeqqat tamarmik. Taava pisuttuaqatigiinnerani utoqqaat pisuttuaqatigalugit, ilagalugit, aneeqatigalugit. Nuannersorujussuuvoq sulisutut taamatut taperserneqarneq utoqqarnik. Nuannarivara. Meeqqat kammattaartornikuupput, ullaap tungaa aappassaa pisoqatigiikkiartoratta anillakkamik meeqqat ila aperapput: Naamik kammattaara? Ila kammattaartornikuupput aamma pisoqatigiinnerinnaannginnami aamma aprilip qaammat utoqqaat aamma atornikuuagut taqqamani pulaartarlutik, atuffassillutik, erinarsoqatigiillutik, pisuttuarnerinnartut atunnginnatsigit aamma massakkut maaji peqqissuunerani taamatut utoqqaat aamma pisoqatigivaat meeqqat. Nuannersorujussuuvoq. Kammattaarigassigit pulaartigaralugillu paasivara qaammammut ataasiarlusi assigiinngitsunik sammisaqaqatigisarlugit. Qanoq ilissinnut ippa taanna taamatut periarfissaqarnersi, Cecilia? Nuannersorujussuuvoq. Aamma pingasoriarluta taakaniippugut. Ullaakkut meeqqat ornikkaangatsigit eqaarsaaqatigalugit, erinarsoqatigalugit, taavalu aamma atuffallugit, allanillu aamma tassani en time missaani sukisaarsartarpugut. Kammattaajartorpugut, nuanneqaaq meeqqat. Suleqatigiit tamatta immikkut sammisaqarusuttaratta. Taava sulisut ilaat kissaateqarnikuugamik utoqqarnik. Meeqqerivitsialammut atatillugu utoqqarnik pulaartoqartalissasugut. Taava taakkua kammassarsiornikuupput ullumikkut tamaaniinnginnami taakku sulisut. Ataatsimeeqatigereernerup kingorna qaammatit tamaasa pulaartalernikuupput utoqqaat. Suu, eqaarsaaqatigalugit atuffassillutik nuannersorujussuusarput. Nuannaartorujussuusarput, isumaqarpunga aamma tamakkuaqqat aanassaaleqisut. Uanga taama eqqarsartarpunga ila assorsuaq. Siullermik isigisarpaatigut imatut soorlu isigeqqaalaariarluta taava qanilliartorlutik kammattaajortarpugut. Nuannarisartorujussuuaat uagut sulisutut aamma oqilisaasissutut tassani ila allanik avitseqatigiinnermi ikkorfartoqataagamik nuannersorujussuuvoq sulisutut. Erniinnaminiarsuaq aalajangiuppaatigut kikkuunersugut ilisarisalerpaatigut aqqusinermiluunniit naapillugit. Meeqqerivimmiinngikkaluarlutik allaat ila ilassiortalernikuupput. Aamma ippassaaninnguaq pulaallatsiarakkit pappiaqqanik tunniussiartorlunga. Taava tassa oqaluppaanga: Aniissaagut, ila aneeratta, aamma aneeqqissaagut, tassa nuannarisorujussuuaat, tassa malunnartarpoq meeqqat ilai utoqqarnik immaqa ilaatigut maqaasissaqartartut. Taanna nuannaarutigeqaarpoq uagut aamma tappikkut akuersaarlutik taamatut suleqatigiumammatigut. Aamma taanna siunissami ingerlatiinnassavarput. Pulaarnerinnaanngilaq aamma ullaakkorsioqatigiinni misilinnikuuarput. Ullumi aamma avissaaleratta oqarpugut kingulliunngitsoq aasami immaqa aasamut ferialaariarpata, feriareeriarpata nangeqqissavarput. Tamatumunnga eqqaavaat maanga nunamuunerusumut pisuttarnissartik. Taanna aamma erinigivaat, aamma nuannarisorujussuugaat utoqqaat malunnarpoq. Qilanaarnaannarpoq aamma. Imaassinnaavoq ingaasariaqatigiittut. Ilumut. Iggarissapput ila. Suu. Suu. Ukiorli pulaartartut marlukkaartarput, qaammammut ataasiarlutik. Taava neriuppugut ukiamut amerlanerusut peqataasalerumaartut. Siornatigut eqqartorneqartarnikuuvoq utoqqartagut meeqqerivinni atuarfinniluunniit arlaatigut aamma atorneqarnerusinnaasut. Taannalu massakkut tassa eqqartuminngaanniit ilissi piviusunngortereersimagassiuk Cecilia, taanna qanoq igaasiuk taamatut aaqqissuussineq? Uanga iluarisorujussuuara aamma isumaqarpunga aamma meeqqat iluarusuttut taamatut. Tusartaratsigit aamma taakanngaanniit imaat meeqqat ilaat, tassami meeqqat utoqqaat illuanukartarsimagalugit. Taava ungasigisarsimagamikkit aamma taavalu qasoriarlutik. Taavalu immaqa ilaasa utoqqaavallaat naluara oqarput. Ersiapajaartaraangat ilaat. Assorsuaq nuannerpoq, nuannisartaqaagut. Qangali pilerigisarlutigu utoqqarnik kammaqassasugut. Iluatsinnikuuvoq taamaalluni. Suleqatigiit arlallit aamma ukioqqortuusinikuugamik taamaallutik ajornannginnerusumik taakkua kammattaarinikuuaat. Meeqqat qanoq igivaat? Meeqqat alutorsartarput. Pequvikutsooriarlutik isertullu eqqissiivillutik ilagisarpaat. Iluarisimaqaarput qangali eqartumili siulersuisunngoratta ukiut sisamat tallimat matuma siornatigut eqqartortarsimavarput meeqqerivinnik kammassarsiorniarluta. Kisianni tassa ulapaartuaannartuugatta utoqqaagaluarluta periarfissamik pissarsisimanngilagut. Taanna pinngorpoq ukioq kingulleq maajimi peqqissuugimi pitsaaliuisut suleqatigalugit meeqqeriviit pisoqatigiinnissaat aalajangeratsigu. Taavalu tassanngaanniit aallartippoq. Taanna isumaq uagut meeqqerivimmik kammattaassasugut. Taavalu tappikkua aamma namminneerlutik saaffiginneriarmata taamatut isumaqatigiissutigisimavarput. Ingerlaannassaaq. Uanga utoqqaqatigut kajumissaaginnarniarpakka. Eqartumut ilaasortanngoqqullugit nuannisarusukkunik, kiserliorusunngikkunik, aammalu timertik aalatillugu aalassarissinerorusukkunik, annerisaminnillu millisitserusukkunik aggertarniarlik, kisianni tassa hallimiittarnerput pingasunngorpat naggataassaaq halli matussagami, ukioq sitsi aallaqqaataani aallarteqqissaagut. Kisianni pisuttuartarnerput ajappiarsorluta ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngornerlu ingerlattassavarput aasaanerani. Kikkulluunniit utoqqaqatigut sulisinnaajunnaarnersiutillillu tikilluaqqusaapput. Aamma illit aamma kammattoorusupputit, Cecilia? Suu, ilaanni uanga aamma kammattorusoqaakka. Imaanngimmat utoqqaanersiaqaleraanni imaluunniit siusinaarluni pensionersimagaanni imaassanngilaq tassa naammassivunga suliunnaarpunga. Aamma taamaannginnami inuuneq ingerlaqqittoriaqarami. Unnussiorluarniarisi.